Habis di pos diulah pasal pal PP hayu tak kat mupoh lampu koma kata bawah wakah yang dulu dalam pejabat inan. Nyau lagi si Malik Mamun dengan si Jakir mana yang iu poh bangsa Aceh kan. Dipudu bangsa PKI orangnya kena PJ Bupati, PJ Gubernur Puan mantan PKI mandu menyampu. Anjena rakyat tenang dominan diminta rezeki lampu koma kata bawah. Yang dipon Yahya, inan dipon Yahya, awak dua dalam partai BA, ulai de bera pu kapesai nam pu koma ke pon Yahya. Ha? Yang ni rakyat bangsa Aceh baik ni pilih awak dua dalam partai BA tengah huruf baik ni pilih le. Anjena rakyat tenang dominan diminta rezeki lampu koma kata bawah. Yang dipon Yahya, inan dipon Yahya, awak dua dalam partai BA, ulai de bera pu kapesai nam pu koma ke pon Yahya. Ha? Yang ni rakyat bangsa Aceh baik ni pilih awak dua dalam partai PA tengah huruf baik ni pilih le. Cukup je lah ni bangsa Aceh orangnya sebjera je pelaku lewat PA partai haram jadah duman. Habis di pos diulah pasal pal PP hayu tak kat mupoh lampu koma kata bawah wakah yang dulu dalam pejabat inan. Nyau lagi si Malik Mamun dengan si Jakir mana yang iu poh bangsa Aceh kan. Dipudu bangsa PKI orangnya kena